Ipi bola eiho le eiho ikitha tha jeng u ham? Ipi lungchang hi nei u ham kati chu. Pathen hou hilou u ham? Kiloikhomna khat na chu khat amitmo ahile, ama chu ngahsah ding ahi. Apanna nikho khat hung um ding ahi. Mihem in, Pathen in mihem asem kiti hi mo dinga asem ahipoi. Athi phat louva thi ahi. Pathen in mihem hi kum 120 hing dinga asem ahi. Leiset chunga hi. Achaina hi, tua gel a hile. Oh, tuni tabang a hile. Angailu alungset ding, aloi agol jong ding sel in. Nu le pa te jouse jong neipohnat uvin, kapu Ajangkhai. Chuteng le aloi apai ho, sopi samdang jouse neipohnat uvin, kapu Ajangkhai. Kahinkhoa vang kachapa mel hi kasumil lou ding tai. Kachapa thu nei kasumil lou ding tai. Nam ngailu hin, TTS a um lai hin, classmate ho toh room sunga hin, jan khovah a kihou jiu ahi. Chulai a chu, Reserve Forest thu hung hin lai hin, phai sunga jong, ipi ti ding ham, naoson nat kipan tabang koi hitan na. Meitei hon eimi ho hi musitna tah in eiva hi, avet le, apohnat val uva imu thei lou ahi. TTS student ho chu, eimi ho chu, mun khat na, room khat na ikisutom uva, jan khovah deh deh a hi, nam thu kihou lim uva, apohnat u ima la lo thei ji lou. Tujan jong kei imu hi ve, kaloi ho toh kakihou khovah a kei hi ve ti. Nam ngailu mong mong hin, gam ngailu, nam ngailu mong mong hin. Ama line hilou ahi. Tuni a mi tamtah in gel le, thingnoi a gapang a hitia hung thi jeng ti jong kagel le, kaphun aman, kajah a cha vale, kalhase vale. Ahivanga, ama hi, ada sasa pang ahi, kasopite ho, kanop lou ahi kei jong. Phone eibol a, boi, kangai nom poi, chuvang chu kati le. Henu, gal lai hija gal kikap thotho a sei sei u le, gal sunga chomkhat beh kipang jong le ipi, thakhat khat hi chu me tin. Ahivang kakigel lha thei lou, apa jong kigel lha thei lou. Ama jong nom va lou ahi. Tuni a hitia hung kibol vang ahi. Anom a gapang ahipoi e. Akijol jol ahi bou e. Nam angailut jeh ahi ama jong. Ana jao kha ahi. Chomkhat chu gal, da gal dou thotho kit jeh ahi pang jong le mipi kho ama ti a galut ahi. Dei um lou dei mi tabang a. Achunga na kitong tai. Tuni nikho a kachapa chunga khut lha jouse Jesu min in kangaidam e. Pathen a huhhingna loupi tah kimudoh hen. Kachapa koma jong boi, Pathen koma ngaidam ana thum pen kati e. Pathen koma huhhingna kimudoh chu, chuchu kei a dinga kangaidamna sangpen ahi ti kaseidoh nom e. Koima chu chunga phulana lungthim jong kanei pouve. Kalha vang asei. Ajeh chu kachapa hi ada sasa. Kei jong kanom lou sasa pang ahi jeh in kalhase. Ahivanga, Pathen koma ngaidam kape, ngaidam kathum peh uve, katao peh uve, ti kaga phondoh nom e. Nei ngailut nau, kakipah behseh e. Hibang gentheina thoh uva gunoi meinoi a nahu. Pathen in nachung cheh uva phatthei bohna nape tauhen o, keima phat tan tan.